omwana oyo iga gw'emiaka 10 nigo nyare ko bakagwetera obokongoro bonene igoro y'obugima bwaye nabo igo asuburoire nase ekente kiga kyanya ko bake muchanda asenga kintambe Samaria tangoro kwa difi na nyaboke tennis abageni abachira omwana one okurukumeri bosibori Dennis omwana ogera na monyorete erisori yaye ekante gachagete muna kanyeke lakini chitiko bamwango kumwira nyagitari wano kera ikimiaka 5 na namwira kinyagitari bosongo nyanjwa kera naire nyagitari bosongo nyanjwa bagante bintakire kuiro omwana Kenyatta chibesa chitakire ne 150 tindi kwenyara egentongo kwa ne chikondo abamenyi bensemo yiga nigo bagotera n'umwana oyiga n'umwana okodekana bwo gosemeria nabo go konyara ko bagakwenka gwetuma gutie skuru asenjerere ndonge kolende obakongu n'oburwairo bwo banyako bwo kumumina kurosi nyanjera mugakano bwachako kenyore kende na segatongo abamate serikali yetu mwanja matokonyera omwana oyo mwana yabate myaka emeke na ndarwate oromoke lakini bono tugete matokonyera mwana oyo baki byogwanja Samaria Dennis Mogoy mwana oyo gorwarite garo mwana gwendugo yane tata na tata bali chindu aki endugo yane yatemire se konyara batemira se bakonyara kolengana no konyara kwabo lakini yaikirenga bado mbara nyora bokonyi bwanchirinde yonse omwana oyo igana botoro chabwate mechande menene aki tokona kamorara mabira bana intu abantu ono gotugo saba se abantu baito bali babwata moyo bwanja oyo oranje kwerwe konya nabagotokonya sese meye singinjo omwana oyo chandikire nandi no mwana omoke ase myaka yaye no mwana omoke sana takiro bokonyi ono twari gusaba ase serikali yaito korengana buna tutari kwenyara turachakira omugabana ito Simbarati omugabana Simbarati omwemu bio barongo babesio kenyuri donya toto na abantu bando bonse be serikali bonse bio batokonya korenga babasibanisi osoro baswana ni melinda batokonya singinjo bulemerwe ito turojenga go bulense amwe abenyarukeye igani gakweresera munatemire ko konya omwana oyo aye kurentarana ko bagagukiranie eganga yo guchikonyara ko bagakomokonya mirogonjo kana ni mwana waje nyagitari abanyagitari bagonte bingiro omwana Kenyatta kuika Kenyatta ne chibesa ichinta bwati kolengana mu buli muri bwane tinkonyara none yere bakuragera yo kana igasi ngo abamenyi borogongoro iga kuwetera asa baiboli nabo yiga babwatani kurwa sekenyoreke igani ko bagusaba ngonde bwensi ubwate omoyo bwo gokonya nyara ko bagagwesokya Marieta sabani uruachi singa nje ekenyoreke kiane egekoruku kenyoruki ali ukindi one bono agatongo one bono ngusaba gokonyi kurwa serikali abantu bonse pikenya ngimango sabo gokonya ndi bwensi uranje ko tokonya konyera omwana one abwato bokumu buremabu twatamire kumurwali pi twasinyiru twachire gotema tukuligi nonyongu saitisi andonse twachandikire paka twasangaire ono nigo barure enamba yabo yesimi eliandake kora chunya ko gusukigwa no mugano bwo konyo mwana oyo igonya ko bagwesokya okonyo mwana oyo iga anya ko gakurwaligwa ase eganga eganiri yo kurigi kibese wetania chiringi chiribu chimibere igonya ko kumwira mwana oyo nyagitari yanchi konya ko bagakonywa 07 11 47 15 na tena ntarudia 07 11 47 15 jina Dennis Oluoch.